Dia mengenal Tuhan penyesalan dosa. Yuk senang tetuang kumadati din sanan. O sadu mangkudi kekitanan ki. Takapakatilang busom kana misisa takapod isang sambayang. Kinarahingan asundu isang kerajaan sorga konsikau dat timpu diti insan pakagud guna dahay maya da kay sisan dat tetuang bayno. Konsikau nagi mantadet pisakadungan di makikinangaw gisambot amu arubat iti timpu lebih pendam mentakot pengimbulayan panambarasan na tatong nabayno. Tinasamayang dahay isang ran Tuhan Yesus. Amen. Okay, mabarsukod insan pod osanong tatuang kumadati din sanan. Kudi ka kita lo komen ako osado ilo kamera nga osamok di lo di YouTube to nopongo numuti di ko kitanan. Okay? Bah, pengkurang na tabarot itiming koy oy on the town ingkan at hitikin na niti otuang hitid tiyan na borseran no bay no nga tumbayan ako orang hawi ba okay? Irindet apa ting kapedi ba siyaw to asaru na did amu kapag yampay to kod pira-pira linaid pikira-kira 5 na tuong iya dadit padadi bay no nga tinamot-tamot na din ay haray yatimpud iyati na potihom harakan takandet ato kono po tamodon nga ay orikot sekira na pod anda den na po timpu nga ay orikatan suway ko tamodon ko piya dati ay abayaan no ki iti kapag yampayan iti nga iya tihi bo ki iyo ho iyo kayo ato kono po monomodom ay orikot iti kadaw kay sisan dati kumakinorahingan nga harohi kantakandet tamodon no kapiya dati orikatan lagi. Jadi tatuang no paditi nga hitiho ku Dewan Gereja Sinulihan Baru Kapuila Lampung ni tantadan pemualayay adi kabandak nga haroy let pangitad ho di hom ay muayan kasari matundot giratil let tilo ki. Okay, tatong pabayno nga tulo na panambarasan dati mato dit kotumpalid. Tumbayan ako asaru takoy ay korongaw kakito koilo dot karay titi komon dot silap mata mumba-lumba lakunodad ay tumanud minsing ilohi di silap mata kuno milohoy nga tumbayan ako ipagilitan pa dati harohi miloh ko piyo dot ay popenta lang papakita hiti komon dot silap mata nga tirik nga bener iman kayo mato di katumpalid kita dati ti ayat isuanggat Buk Kejadian 36 ayat ke-6 kahopod iti walay ti nga isiyana pom okon ko lobi kagaya kuasa daw montok doho aiso nohit asianuman patahako umadoho suway ko iya na pa nga sawa daw pengkura kunang kudi dat momonsek karaton di tagayot di
momonsay duso umakin orahingan. Ayat kahapod, hali piad tadaw tadaw inapay tandudi nga mangin sasama di Yusuf nga Yusuf na pom makinangaw dit pangin sasama di siyo dot modop pahir sampaping daw miyun sambang miyampay di siyo. Jadi oritan no padilat iyolo nga ilan no dati isorita di Yusuf ka. Mingkay ayon na di taon dat dendo ay itiadit Yusuf kadaw lang nga milo na dati borasan dat man no pod inapoy pagindalanon na kapasyon di siyo nga pikiro-kiro miagali di san taon. Iti na podi koy na di taon nga hilo na di siyo walay di Potifar. Man no pod iya di laki. Mantad ko pagindalanon na kapasyon di siyo no pano kay goritan. Mimpunop hirwalay boliaw di siyo. Korohian dito nga taong Pinay. Gisaw mo pinambahiri tarobong. Numan nagi kadaw padagango no korikat tahilam Masir. Korikat tahilo nga monopot siya papendalandot ay tamodon daw dilo nga haharan no pakasariot ay kaboling kahangan ng pagumbalan ng mintalang. Jadi iyati di taon di bayno pengkuro. Timpunon dat ay tindalanon kapasiyan dati di taon di bayno. Tumbay ano ko gumu ikay goritan na nawayaan dati. Miagaman no po borosad miagal Yusuf. Pinatambo itarobong. Iyati nga nakasuonid, nakasuwangi, naunsut ko naburunsut tahirid tarobong got kabuling kahangan no kapasyon. Umang-umangan, irak-irakan patay tulun. No korikot ko igompotan no nga ay no rikot miagali iman-imanon no. Miagalo di Yusuf ay pimananam korikot tahilod sampagunan. Korikot tagidlo sampagunanam hondia harus suhay nakago pagumbalan datawayaan. Jadi iti tindalanan dati tahun 2022 nga iyo di ato koy iti dit ato ko agaot nuno kasunsudon bah. Jadi pengkuro di lo kamondat matok katumpalid naliwataan ako dite noom iyo dit nakatimporan tu di lo ko suay gati matad aliwataan tu moy di ti disante ko punang hiti suang iyo di nga momoro mono po nga irinan dit makahindan anda asimbayan ay ilo ngay nalot tindalanon na kapasyan na tawayaan to kallo mato bah. Jadi ino padihit pagumbalan kagun no rikot no korikot isiya dilo nga ikaruhang di Potifar. Tengkuro nang kuno kaimpu nilot ay haro ginaw kapuring nilot karuhang di Potifar. Tatap na itimato. Nam iyati nga itimato bo. Iti nagyakapiyo mato hoy ka. Nga ganda rin api wayon ginaw nga sintong matong mintong iri mo ti kapiyo rin uwakan na pandam ay kaindahan ciptaan Tuhan kandad irin da humando panumpalid man pandad nuridit yadi paunayan ciptaan Tuhan nakaganda paunayan mano da pasinuratan dat panambarasan dati totong bay no
Miagalinay dati dat pinadagang Yusuf dit ay tompinay-tompinay daw nga kinarahingan pom miampay di Yusuf nagbarakatan isiyo hali piad isiyo no pati nga sangulo ni susuhon nga nakaintalang mantadidit kesetiaan di siyo kumad tuan daw hali piad ay monopotom setia isiyo kumad di tuan daw nga inapadihi karuhang Potifar nga agayat kumadi Yusuf ay mengimbayat dadis siyo dot modop hirinad Yusuf no pom monorimo hisiyo dot mada tu nukasyo kaduso kuma kinorohingan nagi adi setia kumadi tuan daw bah isuang dot ay piro-piro hakantakan karai titi sawo ya di mo nginsok iti tongondo iti panambarasan detong bain okay harohot sekiranya pod pagalon dati iti dompo magunan manto kono pod ilot YB itu ang pangkat lah sekira miagal ko iti ay uyo ondot ay kinayonon dati iti watas dati orohian to kono dit YB dati nga toko korohian ni sawo daw orohian ko da disigu ikusay o sonong isiyo nga inapo sawo daw nga anu korohian uro sonong orohian to kada di mositar oy obuli ni mositar nga iri iso pagyabo igay saos siyo bo ka nada kangambo isiyo saos siyo dit sonong day mositar nga sonong sawo daw ka sekirad ngon dati pagalod magano tokod miagal ko hilad kitab miagal di Ayub bontugon dati Ayub orohian toko inagi ikadaw hit ay kogiroton no ginaw di Ayub nga tukom ay mayan toko nga soira no pod oritan nilo saos yo hiri nundod ay toko dadi opotutan toko orohian toko oduyaan no kagadi di Saudi Ayub may papalay na kinorohingan nung patay nundo ka nomburingatan magadi ritiod di jadi pengkurah toko di hati orohian ko dadi doho nga kau di orohian di sawo ko orohian ko dadi ya osadu kita ngarano Elda Edson Salumin aku orohian di sawo daw oswawit ay Elda Edson nga oswawi sawo itiod di orohian to kadad i Melbourne miun nga toko orohian dit golpirin di siyo paingka nagi iswanggot nawayaan di Yusuf osonong dadi hit i bos di siyo kusay nga inapodihit kabaling kahang hilo masaala dilo nga i bos daw tondo tadi kumati kongonduan nga ay ato kayo ba monondos sa kau ongasanong ngay kau ndobo nga sakiron lagi mad monopot kapiyod ay opurimanan da kayo
haradai milo poundaron ti ko pombanganon dot korohian gisambo oray tankod korohian da tulun iti nohot pamuhandaman tokod miagal-gal dot karuhang Potifar tu osonong idadi Potifar nga ilo kaboboyhon ila saudaw ilo dadi poundaron ilo. Nah, nga akon ka iti kongonduan no mo. Ti kakusayan nga hingo dita harohi osonong may tandu ikusay ta osonong korohian osonong may asya na guling nga isawa daw adahay korohian sakira daratiad igareja osonong ikatua gereja isawa siya masaala susah isawa siya di itugas-tugas si ketua gereja isawa nga siya mangurusin di ka kontrol ba siya di bo kandidit wakon kamano po ibalas binti to kano po bati bo mangirad ikusay teko itandu kasakira na po kaduhong kadharahot apatut to pondaron miampaid paingo ka ba ginawo miampaid agayo ginawo dati mumbal to kano gyad popondar sontabit ay apatut dati daman pondaro. Okay. Tilambus. Ino padi karuhang di Potifar nga nakotogod. Tinanda sandi si Yusuf dahiri taguang di saudaw. Gisombot Yusuf no padi nga kinasunsudan no po siyo nga nogil. Sekira no pod ihati hirid akoton di sawo kamun kun pa nga Potifar hingga katumbayaan no. Ko atumbayaan ka di sawo no. Okay. Ihati mangirad hitid masyarakat tay ka igreja haran no po hit kabaling kahangan dahiri nga isay katumbayaan no. Tumbayaan ka di karuhang no ko tumbayaan ka di tulundot may papalapur dia tukping ka mo tidi ka no kanda di sawo ino no dia tumbayaan ka nagi tulunda suway ko iyo ho kanda siyo okay? Jadi ko kitanan no po dati Potifar no po nga nakawaya da kantakan do tilo id pisimpangan dot isay di katumbayaan di siyo tumbayaan siya di saudaw teko tumbayaan siya di Yusuf obian tay siya saudaw ko obian di siya Yusuf akon na pa ko iya di nga miagal ko iyati sebagai molohing korongaw to kod harohot koboboyuhon di tanak da tidak osonong pengkuro obian ni siya ko amo agat timoti oy okon podit ang pulis-pulis ino po di tanak dati nga terlibat salalaku iya harakuasa papaidu teko ay papatang kay di siya disabitkan kesalahan hingga pilihan no ipisimpangan ngay nakago pa malugut-lugut isawa no ay harakuasa no papaidu lo tanak to may guys yo uruso nga kita dati det Potifar di nelanda atumbayaan ka amo isya di saudaw nga minamili isyo dot mangabi atumbayaan di saudaw gisamba kinasunsudan pa di Yusuf nga nagil natalungko isyo sayra na pod sa sangulon na pati nga inapahit kakitanan da kasunsudan nga rumikot ta duso kakitanan na pohom ay so na milad moy
pagantob may pamusus. Taboyon no pada ti ginawom irin mo ti kapya katutukan idi. Paingkan gi kadawhot ay nawayaan dat karuhang di Potifar. Kinaimpunan na padi nga miagalino retan ko dito ino itimato. Iri no mo titimpunan. Nunununo nga miagalit iti na matohot. Timpunan takot tibo. Pengkura di minang nguntik-nguntik. Mato higulun na kakito. Isay di loho dilo ka. Napatay tanak mato nun na kakito dit suman tay ka tanak wago. Iri na nimpunan. No kagadit ay sinding idi. Hingga tadon di punay linumoyong. Mantadot nukadi dari mana punay melayang nalihuan. Hingga tadon dot tupus mantado mato lumintun da iginawo. Ilo dit kaboboyuhan ilo nga iya din ikadaw. Tatap na mantadid mata dati om. Ay sumua nga iginawo. Mangiron nuno nga mato nakasari it magulo bo. Akon kay tilongan magulo. Iti mata gulo kakito. Sakirad miagal ko kakito walay alumis nga mato higya gulod mangintong mo. Tong alumis at walay ka. Kakito iya dim mimbulay nanday ginawad mosolon. Kasunsudan di mosolon no. Haranang kud inapay mosolon no di nga mamirumbaki walay siyo. Tay ko iya no po nga monoto si kadaw dot ay mamagampot momonsed miagali di siyo dot ay nawonsoy. Okay. Jadi karuhang gi Potifar tadaw hiriwalay o kito kasari pengkura pon sisilik pangingintang idit haraginawo. O kani ko ipakalaban no po matamintang o kani mati ka idiri kadang-kadang got silik-silik gitu lo bo. Milik silik gitu lo iri. Kan kaya di harana pa'y karahian to ko nga. Ina pa'y pangingintang no nga ako niko yun no mintong nga kadang-kadang patahambayan no tamod katilom ka mintong na tilom sumuswa indot pangingintang apalad mintong ragom ka palambusan. Aduyadit iya di nahi pangingintang idit karuhang di Potifar di kani ko it kolong o pamatom mintong mungkin dat mangingi muhaw na hiusup nga risya pisok-pisok kat mingka amintong. Mo malihong ka piring tu malib na matum may panganuay gamay inum. Mikuha himandam may mintong. Mo gonsok no. Mo ino pagano dit biskut ta Christmas. Paunayan himandam may intong. Ipangingintong. Dam iati bugiat itit kakusayan nga iya di bo. Kadaw. Mamanaw pia dua di sawo nga haroy no hit
kasumandakan tumalib nga mintong ibu gyabo. Nga paingkuri pangimintong. Hari pagusa ano na pod mato ko paingkuro. Okon gi kam kumaano hilot. Kadang-kadang hilo pod kita no nga tumalib tulo nga talaban. Talaban man tadohi ti intan. Tumalib bugan nga o kita ay gan nakatara gi. Ngintong tilo. Hilo po kita maya maladil paguluanan no mato mintong tilo. Tumalib gan ako kita. Ay gadi katara gi. Ngasuay pun mo nan sipik lah. Tua kita linsong mato. Amo na pangingin ilo na lot matad i katumpalid kapagi. Jadi saira no podi iri ho ginawo, iri tomodon, iri hi pausawon, i no podi karohian di karuhang di Potifar nga ano di isay podi mongoduh ay say kay latulun da suway. Isiyo no kay lasuang ginawo daw. Nakatama di ko pesyo det minagangat ti Yusuf mantadidit korohian di siyo manuday siyo modok miyampay di Yusuf misuba ay lanong paingkuro dadi misuba no dadi pagangatan nga ino po hitimpunon lod kita dati nga itinot mantadidit iti mato. Iri pagid ay noboras di Jesus no kasyo. Ino na po mato no momonsay dia osorobot tapu inaraka manumpalid dia man nagi kondulo long kuson no mato ka. Itilongon dati sekirad iti manumpalid putulon. Pinapakito no dalod ay miyampay imonopot tegas det iti na pamata manumpalid do bagyamo. ay mangko manumpalid. Yusuf kaylo hisyo dat prinsip-prinsip paingkuroh nangkut kasunsudan da tarikot. Kaylo hisyo mamagatang kaboros kinorohingan isuang gaginaw daw tu irine mangigit tat ay ino pay kapuasian di siyo nga amu katangkid mantadi di korohyan da kinorohingan. Kaylo nagisiyo dat ino pay kalumison nga okon ko iso it pakimamahaan. Okon ko irihit imanimanon ginongoon da panu. Kada no pologosod ino pohit pangingintong gisiyo dia ipaninilik gisiyo dia nga karatu dia ka. Paingkukuro gya pangingintong da koy kongonduan tu karatu iti tongo kusay. Paingkuro panonon sa doit iko nurit yadi kaimbayat. Ihon na pum ako milod papiswed ay ipanononsod yati bo. Ako milod momonsed ino pa ipanononsod ko nga momonsed sa sangulun dot ay imiagal na dit ano di ay lanom hingga pakayaan. Ako kilot yati. Sonso di sonsod mintong to gya mintong ay lanom paing kukurag. Paing kukuragahit main mata. Tiko ipapingil lo. Kaimbayat kagyarit yadi. Hari kanto gya kapiyo bo. Hari kanto kapiyo.
ikagayat. Tan pagid isuangget ait buk o kitabot no ka mano pa dati imbulayayot kitab Kidung Agung. Kidung Agung lagi kitab Amsal gumu no mati boros sa hilad karay titi kongonduan da it milemon umpalid. Kailo hisyo dat ay Yusuf karati nagi dan nununang ko bahaya da awayaan. Tu iti na po kongonduan dat ay mengimbayat isuang dat ay kopolidon nga nunugatangon kasunsudan na po nga iti pinuhobo. Jadi napurimanan di Yusuf dai na po dihit korohian di karuhang di Putipar di nga kagalagal di miagal tapuid isu ang kakangkab daw it kanum monorob di panampakai nagi menunuh tunuan suruban nunu na po hit ay hino mantadidit suang ginawod kapurimanan mandasyo pendalano. Sekiranya pod umbal Yusuf na panganarato. Atumbayaan tokod ina pa'y kinasunsudan idi nga haro no di kantakandet osanang kumadisyo. Piagalan no po dati mantad ka ana Ratu Yusuf isiyan no pang anogil natalungko nga sekiranya po naratu isyo pengkurma dadi kasunsudan di siya di tumbayan ako dahil siya gilid di tu hinohit ina pa'y tando nga amui monondas di siya apo ogil haro po dihot ay piu pakatan di siya isaw di Potifar nga mantad ko minada Yusuf nogil di siya nga tumbayaan tokod sekiranya po naratu isyo mantad di pagangatan di Saudi Potifar inohit kantakan di nga papaintalanget kabaling kahangan na kaposyon kumadaw kumanagi keluarga daw di oinggorit isuangga melaus nagi papatilambus sa kaposyon sebagai pananud da kinarahingan. Pira-pira na timpud isuangga duso nga iri na po milod mangigit kasunsudon di patilambus anaru. Kadang-kadang got ay tulun olihuan oroy tanno tulun nga kukuan to ko no hali piad iri no po nga nakatalib no toy ko ay nasalasay net ikesid di sakira na pod naratu Yusuf ina po inoritan hiti sinuratan dat panambarasan dati nga aduya idit ani siyo asilih dot mangatur idit pangakan-ngakan. Ilo kadaw pinayan di siyo keluarga nga nuka ilo no po nga oinggorit isuang dot isiriba dot menolaus. Ngamantad ko haro ketetapan di Yusuf do ogirot mantadidit ay koin ko keton di siya di kanu siya minanalibampan dot
ay kabalingkahangan diri numikot. O kita dati dahiti iti na po kaputusan dat ay tumilambus ta ka mangigitam o girot isuanggat ay koing kokoton ng pananudan kumakinarahingan. Nga ako nimuti kasari ko o sanangot korikoton. So, maanta ko na saraho iti. Kadang-kadang kaputusan datid mangigit o gumirot isuang dat katumbayaan. Miagal di Yusuf hingga kinatutukan di siya. Nagil. Hilagilan. Iyati ka daw nga mantad ko pandirian ko yung kokoton datid mangigit tapatilambus iti boros sa kinarhangan da ogirot. Ato ko insalawon dat kasunsudon na po datid di nga umang-umangan na tulon. Miagal na di Yusuf. Tinandasan dit karuhang di Potifar. Nakoswang ko gilan. Iyati ka daw nga sayrad ogirot ako nga kawaya to kay matikan takan di sumono. Umang-umangan to katulon. Tandasan to kanad o isyon nagya sabab ka. Ay dagyad akon kay isiyo ka. Tambalot nga mangilag. Iri na ngayot ay okito dati dahilo. Nga hondomon to kan nagikagu pa yung kukuran ako dat ay kapasiyan di Yusuf serad tinumilambus siya isuang dat ay kagiraton dat tumanud da kinarahingan miyampay da karahian da kinarahingan Yusuf no po nga nasilih dat ay wayoon nagi ikikuasa labi pandadat ay kanum mga turit ti kapasiyan dat kagumuan pansuang nadit pinayan di siya. Isay na ko ilod, mantad ko kagiroton datid isuang kaboros kinarahingan iyati na dihit ay ginuno da kinarahingan dat mangigit, mangahak, papatunod, paparikot tatulun da suway kumakinarahingan isuanggat kalau sanan da rohani. Jadi pengkuro piyahot kagaton it away andati nga ina pay panumbayaan tokom sayra na pod monopot toko dat ay gumirot nagi tumilambus sa isuang katumbayaan kumakinarahingan iri nahi momonsay datid iyati na pohom kawaya tako piyad di kasunsudan dat amu o ngosonong kagaton na kaposyon nga insan timpu iyati na pohom ahakon poin talangon poin kakaton toko kinarhingan do isuang koin kokoton dit tamodon nagi karahian da kinarahingan nagi miyampay dat karahian da tulun sa pitulun. Bahom oduya di pohityon to kana ti panambarasan dati tutong bay no. Nununo pohot ay kantakan na kaposyon harapotay kayong garitan nga ina pohit panumbayaan dati kinarahingan kasariot ay mga hak dati serad patumboyoon ng patunudon dati ginawa dati ay tumanud gumirot kumakinarahingan. Kano misisa takod isang samayang. Kinarahingan isang kerajaan sorga kung sikaw datotong nubay no insan pakagudot ay narotian dahay dayti na pa kaposian dahay nga haran pakasari ako balingkahangan miagal di Yusuf kadaw sayra dat ogirot dihay pumadia nga tumbay na head irogon nga ako ni ko popologos ako ni ko monong kiala nga patilambus siya dat paparikot nuno no pohot ay kantakan ni milam manumpalid dat katumbayaan ng kapasiyan dahay kumadia. Na kung sikaw mantada pong hupan no, gisamba iri no hit
ay kanud papatilambus dahil ogirat paingigit kasaridit katumbayaan boras-boras na. Kung sikaw Tuhan tatuang bayno isuanggat ay timpu dahil darumihat nga ay tamangan mi hay gisamo tadaw da suab kanu hepo tilambus at nuno na po buru-buruan miyampay da kalidasan da tinati. Ampunan tayo sanan do sa dahay Tuhan nga sambayan hay suang na Tuhan Yesus. Amen. Okay, kung sikaw da kinupagyampayan natin itong bayno, nagi isuang kasiwatan iti sa kirad hari boras sa tayo ko igaso da uruan nga siyaw da kayo iri na po nga mantadad ay kalamukan ko sebagai tulong na kubasan nga sa kirad iri na po ha milad po samok dati kumakinarahingan ikamanda malayo dat patamon ito lobo mga dati ito niting bahay na ko po kapiro ba ko tatuang kasuhab